barba, papi, barba, mamma, barba, vai, no, barba, snello, barba, pino, barba, pu, barba, viso, barba, chiaro, barba, giù. Það er komið haust og það er uppskerutími. Þau tína vimbirinn af trjánum því þau eru hann þroskuð. Barbafjölskyldan er öll að vinna við uppskeruna, vimbirinn eru sett í pressuna og allir hjálpa stað. Barbavæn Barbaþór og Barbakær. Og þegar Barbaljóð er búin að pressa vimbirinn setur Barbafín saftina á flöskur. Heyrði, við getum ekki gert þetta svona. Við verðum í marga vikur að pressa vimbirinn. Gjörðu svo vel. Síðasti vimbirjaklassinn. Sérðu þetta vínberðið fjall, Barbasnjall, og líktu svo á pressun, hún er alltof lítil. Á, leiðu mér að hugsa. Ég veit hvað við gerum, við búum til aðra stærri pressu. Komið með verkfærin mín! Við búum til eina. Já, búið til eina svona. Ófið því! Dari, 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 dari. Hæja, tjá, hæja, bækka, tjá, bækka, tjá, bækka, bækka. Bræður okkar eru snillingar. Hepp, til vinnu, til vinnu. Hepp, hepp, hepp. Barbabrella. Bæja, bæja, bæja. Ég get ekki meira þetta svo erfitt. Oflítil olía til að létta verkið. Og svona, nú verður þetta auðveldara. Þá er best að smakka. Það er olíubræða þessu. Auðvitað, þú settir alltaf mikla olíu. Við skulum nota gömlu aðferðina. Eru þið hægt að vinna, krakka mínu? Hvað er að? Ég bjó til stóra pressu til þess að pressa þennan stóra vinnberjahaug. En það þurfti að smyrja hann og þá kom olíubræða saftinni. Og stelpuna vilja nota gömlu pressuna, en ég vil hafa nota mína pressu, af því það er fljótlegra. Þetta getur verið rétt hjá þér, Barbasnjall, en svona nú samt farið að þessu sjáðu. Ég skil! Hipp, hipp, hipp! Barbabrella, Barbabrella, Barbabrella. Hans pappa. Smá pappa, ef þú mínu vel, við þá munum